tor do nieba. Pomboczek i święty Peter oznajmili ten moderny terowski przetarg, aukcję na postawienie niebieskiego toru, bramy niebieskiej. Pierwszy głosił się Araber. Masz chopie projekt? Pyta się Pomboczek. Ano mam, odrzekł Araber. A Kostenanschlag? O, wiele to będzie stoć, masz? Pyta się dalszy Pomboczek. No też mam, odrzekł ten istny. No toż wiele to będzie geldować. To będzie we wersie jakieś 900 milionów, odrzekł Araber. Ester kusie, a czemu aże teraz, dziwuje się święty Peter? No, 300 milionów na materiały, 300 to za robota, a 300 to mój zysk. No dobra, to styknie, odezwiemy się docia, rządzi święty Peter. Dalszy wlazuje Niemiec. Masz chłopie projekt? Mam. Masz ten kosztorys? Ale mam. Toż wiele to będzie stoło. Do kupy to będzie we wercie 1,5 miliarda. A po jakim marze teraz, zadziwił się Pomboczek. No, toż to tak wiele 500 milionów stabilne, wercite, niemieckie materiały, niemiecki sztof. 500 milionów na richtyczną, akuratną niemiecką robota. No i na ostatku mój zysk we wercie 500 milionów. No dobra, to styknie, odezwiemy się docia, rządzi święty Peter. Na ostatku przylazuje Polok. Masz projekt? Nie mam, odrzekł zerłą Polok. A Kostenanschlag, kosztorys to masz? Nie, też nie mam, odrzekł już zerłą Polok. No toż wiele chcesz, chłopie, za ta robota. Ja bych chciał 3 miliardy 900 milionów złocioków. Jester kusie, chłopie, a skanyś ty wziął takie kwantum? No, toż tak, 1 miliard dla cia Pomboczku, miliard do świętego Petra, miliard do Lomie, a za te ostatnie 900 milionów Araber ten tor ta niebiesko brama postawi.